Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor pi hunto cu nos presidente di Sport Vereniging Dakota, nos ta referi na señor Gilmar Gilmar Cruz cu kende nos bay conversa awe riba e ekipo di Dakota cu ta den playoff final na e momentonan aki. Laga nos bay un Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta conversando cu Gilmar. Televidente, danki pa keda ku nos. Asuntu ku señor Gilmar Cruz, presidente di Sport Vereniging Dakota. Gilmar, bon tardi. Bon tardi Clarence, bon tardi na tur e televidentenan di Time Out. Pa mi ta mas ku un placer di por ta hunto ku bo un bia mas den e programa. Bo sa kiko ta fastioso, Gilmar? Ora bo ta preparando pa e hungu anto final pa colmo, ta bin un protest djaya bandanan for whatever ke ta bini. Wak, mi mi opinion personalmente mi ta kere ku e koke mester wòrdu evitá a toda kosta. Ora un protest bin aden e mester wòrdu e mester wòrdu atendí den binnen twee mal 24 uur. Si no tin reakshon e ta bindend, kla. Bo ta komprende ke mi ke sinti bo ta haya bo ku mil un kaso na final di kampeonato. Kual ta e sosodé e momento aki? Bo sa, Claret, protest ta algo ku Práktikamente tur kampionato bo ta hañ'é, vooral ora bo ta yega na e parti finalnan. Nos por bisa den e kaso aki ku tin un prosedura ku tin ku kana ora ku un protest drenta. Despues di e último wega ku Dakota klasifiká djabièrna, djasabra Nacional ku RCA a hunga, e wega kaba empatá. I den e kaso aki segun reglamento Nacional ta tin te ku djamars pa entregá nan protest. Si nan ta tin algo pa protestá anto nan a haya un punto pa protestá den nan opinion i nan a hasi esaki ariba djamars. M'a komprendé si ku e protest ku mesi ku ta e promé e promé stap a logra trata e protest djaweps mes si mi no ta ekiboká ku ta dus e protest a entrega djamars nan nan a trat'é djaweps i nan no a duna dus Nacional no a haya rason den su promera tanda si mi por yama asina den e prome stap di su protesta. El a wordo informa djabièrnè ku a kaba di pasa i nos a komprende ku si bo wak e statutonan reglamento di e futbòl ta duna nan kuater werkdagen, dus kuater dia di trabou ku nan por bai beroep. Bo ta komprende, bo ta komprende mi punto di bista, bo ta di bista ku ora un protest kuminsá duna un desishon anto no bini, no bini algo, marele, no, marele na desishon di protest kuminsá si bini tantu ora no bini algo, ya e ora bo ta evitá tipo di problemanan ku nos ta pasando den ora aki. Sí, no, sigur. E ta, e ta, e ta, e ta difícil, pero tin diferente factor, Claret, cu at the end toch bo ta haya bo cu diferente tipo di protesta. Want tin hopi cosnan di berdad por wordo evita, pero semper tin un buraco, un espacio aki ey, interpretacion di regla cu ta habri caminda pa e team protesta. Y loke cu nos mester realisa, mi ta pensa cu rato como team di futbol, mi ta kere cu hopi biaha. Tur hende tin derecho di di busca di busca rason of haya rason caminda cu nan ta sinti cu nan a wordo perhudica of of no no a cumpli cu e reglamento. Pero tipo di tipo di accionnan asina aki at the end esun cu ta perhudica ta e futbol riba su mes. Tanto tin un final programa pa siman pasa djabièrnè. Y esey no a tuma lugar, mirando cu ta tin un protest. E ta kibra un dado momento e, e, e adrenalina, e ambiente, e, e hype, emocion cu tin pa hunga un final. Y awor aki tur hende cu sinta warda, ainda e siman aki te cu djaweps, cu Nacional tin oportunidad di entrega un beroep. Y si no entrega un beroep, finalnan lo por sigui, pero si entrega beroep, Ainda nos tin ku bolbe warda pa Beroep trata e kaso i e ora ei despues di esei ku Beroep tuma un desishon, manera bo ta menshoná un rat pasá, esei ta bira bindend i ta pone ku e ora ei AVB por sigui e kampeon sigui ku e final, sea ta Nacional ta haya rason òf RCA ta haya rason. Televidente, nos ta time out kortiko si di kier nos bin bek nos tin mas ku Gilmar Cruz di Dakota. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian Flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku Gilmar Cruz di Dakota. Ban pa ban pa di team di Dakota. Ya laga nos laga e protest ke koi su koi su rumbo, wete kon e ta bai. Pasobra ku tabatin un hype enormemente prepará pa djasabra anochi, pero Zowel di boso di parti RCA y lastima cu ta worde posponi pa un par di dia mas. Awo, wak, boso ta purbando haci algo cu den ultimo añanan aki no a logra. Un team cu e campeon dos aña sigui. Ma bon, esey ta e meta, esey ta e meta cu nos a bin ta traha cune pa basta aña despues cu manera cu nos menciona Dakota a pasa den momentonan dificil, nos a logra bin den e ultimo añanan aki cu e dos campeon, pero nunca dos tras di otro. Y e oportunidad a presenta. Ultimo biaha cu Dakota a coge cuater campeon sigui ta di aña ochenta pa 83. Dus aña ochenta, 81, 82, 83, Dakota a coge campeon cuater biaha sigui e aña ey, of den e temponan ey. Y despues di esey nunca mas Dakota no a ripiti campeon. E meta ta y e reto di e aña aki ta hunto cu tur e respet pa sea cual sea cu si ta RCA cu ta rival of ta Nacional lo bira rival, pa Dakota por retene e titulo despues di 40 aña cu nos a haya nos den e cruzada cu nos por ripiti campeon. Wak, bo señor refuerzo na ultimo ora di Micho Hambrick a bay Europa, cu ta un di tremendo jugadornan por cierto. Sí, no, nos a haya den fin di april, nos por bisa nos tin e hungador cu a Nickerson Paul, cu ta nos defensa central, a logra caba cu su compromisonan internacional y esey a pone cu nos a haya oportunidad di por a bin cune bek pa e campeonato. El a yuda nos ultimo dos weganan di kai seis den playoff y awor aki claro lo hunga ta final tambe cu SV Dakota. Dus e team ta un tiki miho laga nos por reforsa riba tur liña, e hungadornan hopi comprometi. Mane bo sa Claret, nos ta di un aña hopi turbulento, si nos por mira hopi ups and downs, pero nos a make it happen. Ora bo no ta tur aña ta mesun aña, no ta tur biaha e cos ta bay mane bo ta chupa un pruim, mane ke dicho ta bisa. Pero, vooral ora bo ta titulá kampion, pasobra ora bo ta kampion, tur tim ta prepará pa bin gana e kampion. I e reto ta bira mas grandi. Esei ta pone ku e no ta fásil, pero nos por bisa ku nos ta tras di, nos ta dilanti di e reto pa Dakota por ripití manera ku nos ta bisa back to back kampion di Aruba. Tende, kiko boso prepará pa fanaticada? Pasobra mi a mira asina tantu propaganda, zowel di boso banda di RCA. Kiko boso a prepará pa e fanaticada di Dakota? Bon, pa fanati pa e fanátiko sigur ta bai tin un ambiente úniko pa e final. Nos a bin ku shalnan, um, aki ku ta e apoyo pa fanátiko. Um, nos a bin ku shal, nos ta bin... Gilmar, si boso bin ku shal, sé ke men boso ta den friu kaba. No, no. E, e, e shal no ta pa echt, paso, boso, boso a aclarar ku aña tras di aña, bo ta bin ku jersey, bo ta bin ku banderin, Nos a purba di trece algo un tiki diferente. Bunita. E no ta algo nobo den futbol, pasobra si bo wak e futbol di Europa, ora ku e fanatikonan ta lanta para apoya nan team, nan tin e shalnan ku ègt nan ta nan ta mantene nan mannan habrí, e apoyo. Dus nos kier a trece esaki tambe den nos futbol lokal pa nos fanatikonan ku ta semper ta apoya Dakota. Nos por menshoná ku ya kaba nos tin rònt di doshen karchi a bai, apesar ku e wega di final a kanselá. Kòrda bo, e kupo ta hopi limitá, paso ta 650 karchi bo por bende i ya di mes awor ku el a wòrdu posponé un rato, tur kos ta manda lèns un tiki, pero manera ku esaki bin nos ta premira ku nos ta bai ta sold out, nos tin 100 jersey special edition ku nos ta manda buska ku lo ta yegando den e próksimo dianan pa asina aki nos duna e fanátiko oportunidat di kumpra nan jersey tambe pa apoyá e tim. Nos tin sticker, dus e ta un e ta un bagahe kompleto pa loke ta bira manera ku Dakota semper sa hasi pa asina aki e fanátikonan por sinti nan mes mas serka di e tim. Sport Vereniging Dakota, nan tin un sikólogo deportivo di yuda nan? Boso tin un Sorry? sikólogo, boso tin un sikólogo deportivo di yuda boso? Sikólogo Si nos deportivo. tin un sikólogo? Deportivo. No, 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 nos no tin un sikólogo, no, loke nos ta hasi ta nos tin, nos ta, nos ta traha si di serka ku diferente profeshonalnan, tantu den ariba e ámbito di preparashon físiko i tambe riba e parti manera ku bisa e mental. Nos tin seshonnan manera por ehèmpel ku señora Beatriz Monroe, diferente hendenan ku ta yudando e tim òf diferente otronan áreanan tambe ku nos ta prepará e tim pa loke ta bira e gran final. Nos sa ku e reto ta grandi, nos sa ku e no ta bai ta nada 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 fásil, pero e nos tin e soño, nos ta bai p'e i huntu nos ta make it happen. Kon ta pará ku e proyekto di Sentro di Bario Dakota? E proyekto di Sentro di Bario Dakota ta bayendo hopi bon. Manera bo sa Claret, semper loke ta preparashon pa ora bo ta bai rekonstruí, pone un turf, e ta e tin su rekisitonan kuné, foral e parti finansiero. Nos ta empe aña aki kuminsá ku e e proyekto. Si tur kos kana bon, nos ta den e último afronding di algun detayesnan ku nos no a premira ku lo tuma mas tempu, pero E ta tumando nos tempu, pero nos ta kedando kla ku nan poko poko i asina aki mi ta kere ku próksimo den un den un tempu basta serká Aruba i e bario di Dakota lo por bai kuminsá na mira movilidatnan pa loke ta bira e konstrukshon di e turfveld di Dakota. Kon e resto di e timnan di Dakota a perform e aña aki? Hopi bon, hopi bon. Hopi bon. Nos tin u sinku ku u shete outomatisch no ta no ta kompetí, no ta hunga futbòl kompetensia gericht, nan ta laga nos sibi nan ta skol, nan ta hunga un futbòl pa divershon, pa divertí. Nos tin e u nuebe ku ta kuminsá un tiki kompetensia, u nuebe no logra e aña aki bai play-off mirando ku nan a bai den un kategoria ku ta oro ku ta basta basta fuerte. Pero si nos tin e U11, U13 y U20 cu a titula campeon caba den nan categoria. Awor aki awe toevallig nos tin e muchanan di U15 lo ta hungando semifinal. Nos tin U17 pendiente pa un protesta cu Dakota a entrega tambe pa pa wak si ta hunga final. Y manera bo sa Claret e U20 cu ta hunga Hoofdklasse den e kaso aki perdon ku ta hungando e final kaba i en espera di mira si e ta bira RCA of e ta bira Nacional. Den damas nos a nos a kai un tiki kòrtiku e aña aki pero all in all si nos por bisa di djes liga nos tin sigur sigur un seis liga ku ku ta a hunga final i tres di nan ku ya a gana kaba na final y a titula campeon. Dus nos ta hopi contento con e aña que bai. Televidente, Sport Vereniging Dakota por mira atrás riba un aña glorioso y e na di bisa e cherry falta. E cherry riba e bolo y falta ta un titulo campeonil cu as a matter of fact nan tin un bon team y nos ta spera cu poder di Dios tur cos bay bon, bay nechi, nos por mira un final de lo mehor cu nos a mira, cu nos lo a mira den ultimo añanan aki. Televidentenan, Gilmar, nos kier agradeci bo. Danki pa ta ku nos. Hopi suerte den boso compromiso cu ta boso dilanti kinan. Nos ta topa.